happy about to add to what Sergeant Chief says. I love the way they met and showed me this is not a healthy way. So we usually treat them very well. So what we are going to see also here today is that we have technology, because we are showing the 10.6 million hectares. We go to the tree planting. This is one of our sites that we brought out. We exceeded this as a Maasai town in 2018, and we have the reports, and of course, we are starting with the papers, and we welcome to every premises. Naomba wananchi sasa twende tupande miti, tafadhali tuko kwa upande wa miti. Let's all proceed to the seed planting area, the tree planting area from here, tafadhali. Sote twende tupande miti. This whole area is supposed to be gazetted. Jeff. For this. Angalia nyuma, angalia nyuma. Let's see. Chunga, chunga, chunga. Twende, twende tu sasa. Twende tu sasa. Tupige tukisonga. Piga ukisonga. Done. Ingia kwa short. Twende picha, twende picha. Tuna record. Watu angalie nyuma, sio toa mtu kwa maji. Jeff. Dan. Tunaharibu. Wewe nani, Tom? Fungue. Sifikiwe, sifikiwe. Angalia nyuma. Kuna mawe, kuna mawe, kuna mawe hapa. Chonga mawe, chonga mawe. Hapa siwezi pata. Hapo, hapo, utaenda chini. Hazitoshangi. Sisi hazitoshangi, kama ni za Hapo mbele, sio safe. Tachunga sana, sio safe. Nyuma sio safe. Kaa chini, kaa chini. Please, pole pole. Inua juu, unaharibu picha pia wewe. Ushapanda miti? Hapa ni kwa nani? Kwa jirani. Wapi huyo jirani? Ako wapi? Mwenye hii boma ako wapi? Mwenye boma? Mwenye boma? Umeenda kupanda miti? Na wewe ni mwenye boma pia ama wewe ni kwa hiyo hoteli hapa? Uwe na usoni. Okay. So, hii unaishi hapa? Ama Na hata najua kazi yako ni nzuri, kufanya kazi nzuri. Kwa maana tuko hapa, tuendelee. Haya, nimekuelewa. Songa, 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 songa. Toka kwa mlango, toka kwa mlango. Toka kwa mlango, toka kwa mlango. Si kila mtu anaingia. Twende, twende, tusonge, tusonge. Clear njia. Tokeni huko. Oh, through there. From here you can see the water. Sawa, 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 sawa. I know, I was born here, so I know, I have experience first hand. Na hii, angalia. Funga kichwa, funga kichwa. Mike amenifunga. Good, good. No, no, no. Hiyo, hiyo. Twende, twende. Turuke nyuma. Bila maji. Naenda na hii barabara. Anafaa mwenzake Patrick. Ama fanya aje? Kuja tutoe huo mtoi vizuri. Kama tunatembea. Kama Excellency, I would like you to just open this door. Tafadhali. So the this one is better. This is only 8 months in, Your Excellency. What is the Wapi jembe? Jembe. Jembe. The problem is when you really wet roots, dry soil protection. So when you water, the seedling continues to grow, and also the small land, so we have to have So in the dryness, we have this, we have this. Just to compare what Now we all proceed to plant our trees. So kindly we can make way for His Excellency and the team to go and have the tree planting site. Hapana, hapana, hapana. Facing this direction. And will be followed by Her Excellency, First Lady. You stand here. Direction, Your Excellency. Then the next will be, the next will be Her Excellency, Fungueni hapa. Mrute nyuma, kitu inakuwa ngumu. Mrute nyuma. Hebu tusongeni hapa tafadhali. Officers, kila mtu aende apande miti. Saa hiyo watu kila mtu aende apande miti, kila mtu aende apande miti. Wewe, watu wa kuangalia sisi. Twende tupande miti. Tupande miti, kila mtu apande miti. The planting is going on. Let's clear, let's clear the back, please, kindly. I'm assisting. The planting is going on. Kindly clear the area and allow Excellency to plant. Enda, enda tu na mtu atakusaidia live. Panda, panda, panda. Haya, haya. Sawa. Please, let's find our trees and plants. Find your tree and plant. Hiram. Yes, sir. Sawa. Please find your own tree to plant. Twende tutafute miti, kuna miti kwa mbali, twende, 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 sisi sote tukienda. Miti imejaa huko. Asante sana. Tafuta miti upande, tafuta miti upande, bana. Minimum, maximum 100. Namna hii. Please, let's all find a tree and plant. Trees to plant in plenty. So find trees you can plant. Very good. Next. Yangu hata inamea, yes. Wacha hii. Wachana na Move to the next one. We have a goal of 30,000 within this 1 hour. Sorry. So. Hiram, Hiram. Tazama. Tazama. They're doing very well around here. Wewe songa hivi usikanyage mtu. Songa huko. Punguza maji. I'm thinking ukate hiyo imetosha, hata kama hajamaliza. Amepanda mingi, kata tu. Pumzika. Mũtongoi TV. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka, na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Chambo, ngĩkũetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na Doctor Mwĩthya e we mwene wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13 mweinĩ wa 11, twĩ Kabati kwa Kanondu kũthengeana na vengi wa Equity. Wa kelĩ matukũ 14 twĩthĩka Makongeni ĩũlũ wa Leicester Supermarket kũthengeana na vengi wa Equity. Wa katatũ matukũ 15 twĩ Matuu kwa Valusi kũthengeana na vengi wa Equity kũng'ethanĩsya na ũmĩĩsyo wa aka. Wa kana matukũ 16 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee, ovisi namba 54. Wa katano matukũ 17 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, na wa thanthatũ matukũ 18 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3 Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Tũthoke maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kĩliniki kya ngoo kya Machakos Heart Evaluation Centre kĩ mwamba na The Karen Hospital nĩmekũthokya mwĩkali wa kaunti ya Masaku na mawĩthyũlũko mayo nthĩnĩ wa kĩliniki kya ngoo kĩla kĩkatwaĩwe matukũ 24 mwei wa 11 mwaka ũũ kuma saa 3 kĩokonĩ. Katĩ wa matakĩtalĩ ala maketha vo nĩ Doctor Dan Gikonyo, Chief Cardiologist,